Ce soir, jeu de lumière et poésie. Une poésie tirée des poèmes dorés d'Anatole France. Alors installez-vous confortablement et profitez. Dans les seins nébuleux des constellations, ô toi qui naquis la première, ô nourrice des fleurs et des fruits, ô lumière, blanche mère des visions, tu nous viens du soleil à travers les doux voiles des vapeurs flottantes dans l'air. La vie alors s'anime et, sous ton frisson clair, sourit, ô fille des étoiles. Salut, car avant toi les choses n'étaient pas. Salut douce, salut puissante, salut de mes regards, conductrice innocente et conseillère de mes pas. Par toi sont les couleurs et les formes divines, par toi tout ce que nous aimons. Tu fais briller la neige à la cime des monts, tu charmes le bord des ravines. Tu fais sous le ciel bleu fleurir les colibris dans les parfums et la rosée. Et la grâce, descente avec toi, s'est posée sur les choses que tu chéris. Le matin est joyeux de tes bonnes caresses, tu donnes aux nuits la douceur. Au bois, l'ombre mouvante et la molle épaisseur que cherchent les jeunes tendresses. Par toi, la mer profonde a de vivantes fleurs et de blonds nageurs que tu dors. Au ciel humide encore et pur, tes météores prêtent l'éclat des sept couleurs. Lumière, c'est par toi que les femmes sont belles sous ton vêtement glorieux. Et tes chères clartés, en passant par leurs yeux, versent des délices nouvelles. Leurs oreilles te font un trône oriental où tu brilles dans une gemme. Et partout où tu luis, tu restes, toi que j'aime, vierge comme en ton jour natal. Sois ma force, ô lumière, et puisse mes pensées, belles et simples comme toi, dans la grâce et la paix, dérouler sous ta foi leur forme toujours cadencée. Donne à mes yeux heureux de voir longtemps encore, en une volupté sereine, la beauté se dressant, marcher comme une reine sous ta chaste couronne d'or. Et lorsque dans son sein la nature des choses formera mes destins futurs, reviens baigner, reviens nourrir de tes flots purs mes nouvelles métamorphoses. J'espère que ce jeu de lumière, accompagné de ceci, je